Alright, so on est en pleine démolition, puis là, faut se dire que ça fait quoi, 2-3 mois que mon frigidaire est tout seul sans électricité. Check it out, je l'ai pas ouvert, j'ai pas vu à l'intérieur encore. Putain, j'ai le tape proche. Je sais pas si on voit, mais il y a de l'ombre. Ouais. Tiens, mais l'on doit ça dans Le faut aller là, en fait, oh, allez. C'est pas mélangé. C'est tout le juice qui a coulé à terre. Ouais. C'est pas fort, fallait pas l'ouvrir. Parce que là, on va mettre le steak. Ah, c'est écœurant. J'adore le concept. Ça va sentir le cul tout le long.